Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar, ataupun guru-guru yang sudah singgah di channel ini. Jika Anda menonton video ini melalui YouTube, makasih. Dan jika Anda menonton video ini, melalui video yang dipasangkan oleh guru Anda di kelas, tidak masalah. Itu lebih baik sebenarnya. Jadi video ini channel ini diwujudkan untuk saya berkongsi dengan pelajar-pelajar tentang silibus geografi dan sejarah, SSM. Tapi kalau dalam video kali ini saya akan kongsikan tentang geografi lah. Dan video ini pun saya tidak tahu sudah video keberapa, tetapi sekarang sudah di geografi tingkatan 2, itu bab 7, kepelbagaian iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia di Asia. Jadi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, mulai kiranya jika Anda semua pelajar-pelajar boleh merujuk buku teks yang Anda miliki, yang diberi pinjam oleh kerajaan, gunakan sebaiknya. Jika Anda tidak ada buku teks ini, sebenarnya boleh download saja secara online. Macam saya pun saya guna di laptop nih, buku teks digital saja. Jadi senang, lebih cantik lagi gambarnya, jadi senang untuk dirujuk. Jadi tanpa buang masa lagi, kita pergi kepada bab 7, yaitu kepelbagaian, iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia di Asia. Alright, let's go. Alright. Kita pergi kepada dulu, tajuknya. Tajuk besarnya ialah kepelbagaian iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia di Asia Tenggara. Jadi kita pergi satu-satu. Kepelbagaian iklim. Pelbagai means pelbagai jenis lah. Banyak jenis. Jadi iklim. Jadi saya sudah jelaskan di video yang sebelumnya, mungkin Anda sudah lupa, saya jelaskan lagi. Iklim ialah pattern cuaca dalam setahun. Dia punya pattern, macam mana dia punya kebiasaannya dalam masa setahun. Kalau cuaca dalam sehari kan, mendung ke, hujan ke, bersalji ke. Jadi itu beza cuaca dan iklim. Jadi sekarang nih kita kaji iklim di Asia saja. Sebelum ini kita kaji Malaysia kan, cuaca dan iklim di Malaysia. Sekarang kita luaskan skopnya lagi kepada Asia. Jadi dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia. Jadi bagaimana iklim ini, yang berbeza-beza setiap tempat nih, boleh mempengaruhi kegiatan manusia. Jadi macam mana iklim nih, cuaca dan panas dan lembab, contoh kita Malaysia Khatulistiwa, macam mana dia mempengaruhi, apa benda yang kita boleh buat, apa kegiatan ekonomi yang kita boleh buat. Itu maksud pengaruh. Jadi kebanyakannya ada banyak aktiviti ekonomi yang dipengaruhi oleh iklim. Jadi contohlah kan, akanlah mau tanam padi di kawasan yang bersalji kan. Jadi memang susah lah kan, memang mustahil lah. Jadi itu maksudnya, pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Apa maksud negara-negara Asia? Ini pun sudah dijelaskan dalam video-video sebelumnya. Jadi saya jelaskan lagi ya. Jadi kalau kita tengok dia punya video, gambar, mana nih? Mana gambarnya? Ini gambar peta Asia. Jadi Asia ini meliputi negara-negara Arab, negara-negara Arab sampailah ke Jepun, termasuk sebahagian Rusia. Rusia ini dia sebagian besarnya berada di wilayah Asia, tapi mereka dari segi politiknya mereka adalah negara Eropa, mereka lebih kepada Eropa. Sampai ke Malaysia, sampai ke Indonesia. Ini dimaksudkan sebagai Asia. Jadi jelas wilayah Asia. Jadi Eropa kita tidak masuk lagi, Afrika kita tidak masuk lagi. Ini lebih kepada Asia saja. Alright. Jadi mari kita lihat apa yang kita akan belajar dalam tajuk ini. Apa yang kita akan belajar dalam tajuk kali ini? Jadi dalam bab 7 ini ada 4 subtopik. Pertama kita akan mengenali kepelbagaian iklim di Asia. Ada berapa kategori dan juga ada berapa jenis iklim yang ada. Ini yang kedua kita akan belajar tentang ciri-ciri iklim. Di zona iklim sejuk, sederhana, panas sederhana tuh. Ada 4 jenis tuh, kita akan belajar ciri-ciri setiap satunya. Namanya dan juga ciri-cirinya. Dan yang ketiga kita akan belajar negara di Asia yang mengalami iklim sejuk.
iklim sejuk sederhana dan panas sederhana dan juga iklim panas. Ada 4 jenis ini, kita akan kenali negara-negaranya. Jadi senanglah kita bezakan, negara ini iklim apa, negara ini iklim apa. Jadi itu untuk yang ketiga. And then yang keempat, kita akan belajar pengaruh iklim terhadap kegiatan manusia di Asia. Alright. Jadi settle. 4 kita punya objektif pembelajaran hari ini. Kita terus kepada kepelbagian iklim di Asia. Mari kita pergi kepada 7.1, yaitu kepelbagian iklim di Asia. Jadi kita rujuk buku teks kita di muka surat 106. Di sini tunjukkan tentang kepelbagian iklim di Asia. Jadi di situ dalam buku teks tengah. Tahukah Anda bahwa benua Asia boleh dibagikan kepada 4 zona iklim? Itu zona sejuk, sejuk sederhana, panas sederhana, dan zona panas. Jadi di Asia nih kita ada 4 zon, maksudnya 4 kategori lah, 4 bahagian zon iklim yang dipecahkan kepada 4. Yang pertama kita ada zon sejuk, yang kedua zon sejuk sederhana, yang ketiga zon panas sederhana, dan yang keempat zon panas. Jadi sejuk sederhana, bukan sederhana sejuk, sejuk tapi sederhana. Yang kedua panas sederhana. Yang ketiga panas sederhana, dan yang keempat yaitu panas. Jadi mari kita lihat dia punya pembahagian. Jadi kalau kita tengok di peta dunia, peta dunia mana Asia nih? Ini adalah bahagian Asia. Kalau Anda tengok ini adalah bahagian Asia. Jadi yang India nih sampai Arab di sini, bagian atas. Jadi Asia ini kebanyakannya berada di bahagian hemisfera utara. Jadi kalau kita tengok di Google Earth, jadi wilayah Asia ini dari 90 derajat utara, sampai ke garisan Arktik sampai ke 0 derajat, yaitu Khatulistiwa. Jadi sampai 10 derajat selatan itu adalah zon Asia. Di mana tuh negaranya? Kalau kita tengok petanya ini, Indonesia lah yang paling bawah, 10 derajat selatan, paling tinggi 90 di kawasan Arktik. Jadi kalau kita tengok di sini, yang zon sejuk 65 hingga 90 derajat utara. And then itu namanya iklim tundra. And then di zon sejuk sederhana ada 2 jenis iklim, yaitu Siberia dan juga Laurentia. Di mana kedudukannya 45 hingga 65 derajat utara, 20 derajat. And then di zon sederhana panas, 30 hingga 45, 15 derajat. Iklim China, steppe, dan juga Mediterranean. Jadi, and then di iklim zon panas pula, kita ada 3, gurun panas dan juga monsun tropika di 10 hingga 30 derajat utara. Atas kita sedikit lah. Dan bagian zon panas kosong, 10 utara hingga 10 selatan, adalah zon Khatulistiwa, tempat kita. Jadi dia dibezakan melalui apa? Dia punya latitude atau longitude. Latitude. Jadi latitude dia makin naik ke atas, dia makin sejuk. Jadi makin dia turun ke bawah, ke tengah, dia adalah makin panas. Turun ke bawah, dia makin sejuk. Jadi yang tengah-tengah ini adalah kawasan yang panas. Jadi saya ulang balik. Kita ada 4, yaitu zon sejuk. Zon sejuk ada 1 saja, tundra. Zon sejuk sederhana ada 2, Laurentia dan juga Siberia. Zon panas sederhana ada 3, iklim China, steppe, dan juga Mediterranean. Dan zon panas ada 3, monsun tropika, gurun panas, dan juga Khatulistiwa. Settle 7.1. Jadi untuk ingat nama-namanya ini memang tidaklah susah sangat sebenarnya mengingat namanya ini. Makanya dia berbelit-belit pun. Tundra, Siberia, Mediterranean, steppe, China. Jadi tidaklah complicated. Jadi ini wajib hafal nih, perlu hafal nih ya. Jadi kita pergi kepada 7.2, yaitu ciri-ciri iklim yang kita sebutkan tadi. Ciri-ciri iklim mengikut zon di Asia. Jadi kita pergi kepada zon sejuk dulu. Di zon sejuk ada 1 saja jenis iklim, yaitu tundra. Namanya tundra. Jadi contoh negaranya ialah Rusia Utara. Rusia ini luas. Jadi kita tengok di peta ni, disediakan di buku teks. Kawasan yang hijau di atas ni, itu adalah kawasan Rusia
utara. Jadi kawasan ini adalah kawasan zon iklim tundra. Oke, jadi apa ciri-cirinya? Oke, yang pertama yaitu suhu musim panas tidak melebihi 10 derajat Celcius. 10 derajat Celcius itu masih sejuk lagi, guys. Oke ya. Nah, jadi itu musim panas pun masih sejuk sebenarnya. And then suhu musim sejuk di bawah tekanan beku kira-kira negatif 28. Negatif 28. Oke, kalau air tekanan beku air tuh yang kayak air yang betul-betul air, kayak tanpa campuran apa-apa itu kosong kan. Nah, ini lebih sejuk, bawah lagi daripada 0 derajat Celcius. Di bawah tekanan beku yaitu negatif 28. Oke. Kita tengok di berita tu hari dia pernah sampai negatif 40 derajat Celcius. Jadi memang sangat sejuk. And then jumlah hujan tahunan 250 mm. Hujan dia sedikit saja dan kerpasan turun dalam bentuk salji. Kerpasan ni hujan salji lah. Jadi dia lebih banyak turun dalam bentuk salji berbanding hujan yang air. And then kita pergi kepada yang kedua, zon sejuk sederhana. Dia sejuk tapi sederhana sejuk. Apa yang dimaksudkan dengan sederhana sejuk tu? Kita tengok di zon sejuk sederhana ada dua jenis, yaitu Siberia dan juga Laurentia. Kita tengok di dalam peta. Di mana Siberia? Siberia yang purple muda ni. And then Laurentia yang purple gelap sikit ni. Jadi tidak jauh beza lah. Siberia atas sikit, Laurentia di bawah sedikit. Jadi dari segi suhunya, kalau Siberia ni, suhu musim panasnya 15 hingga 20. Dan musim sejuknya negatif 17 hingga negatif 5 lah. Tapi kalau tadi tundra tu sampai negatif 28 kan. Orang ni sejuk dia kurang sikit. 17 hingga 5 derajat Celcius. Hujan tahunan 500 mm, lebih banyak berbanding tundra. Kerpasan turun dalam bentuk salji pada musim sejuk. Jadi pada musim sejuk salji turun. Dia kawasannya di mana? Siberia di Rusia. And then Laurentia suhu musim panasnya 20 hingga 27. Maksudnya Laurentia ni lebih panas daripada Siberia. Musim sejuknya negatif 6. Jadi sejuknya tidak terlalu sejuk. Jumlah hujan tahunan 5000 hingga 1000 mm, lebih banyak daripada Siberia. Salji turun pada musim sejuk dan suhu musim sejuk boleh mencapai takat beku. Maksudnya dia Laurentia ni lebih panas sedikit lah berbanding Siberia. Kita tengok di mana kawasannya sekali lagi. Kalau Laurentia ni China Utara, Korea Utara dan juga Jepun Utara. Di sini Korea Utara, China bagian utara dan juga Jepun Utara. Bagian utara. Jadi maksudnya China, Korea ni ada dua iklim lah dalam satu negara. Di atas ni sejuk lagi. Kalau Korea pula bagi dua, satu Korea Utara. Korea Utara tu negara lain lah. Korea Selatan negara lain. Jadi kita tahu Korea sejak sebenarnya Korea ada dua negara. Satu Korea Utara, satu lagi Korea Selatan. Korea Utara tu yang komunis tu. Dan kita pergi kepada yang panas sederhana. Panas sederhana ada tiga. Mediterranean, steppe dan juga China. Kita tengok di Mediterranean secara ringkas saja. Negaranya ialah Turki, Lebanon dan juga Syria. Nih, Turki, Lebanon juga Syria. Alright. Jadi apa cirinya? Musim panas yang sederhana panas yaitu 20 hingga 24. Maksudnya 20 hingga 24 derajat Celcius itu macam pagi-pagi sinilah, sejuk. Musim sejuk yang sederhana, sederhana sejuk yaitu 6 hingga 10. Maksudnya tidak sampai takat beku. Dia punya nih. And then jumlah hujan tahunan 275 hingga 900. Tidak banyaklah sebenarnya hujan dia. Then steppe, di mana? Rusia Selatan dan juga Mongolia. Rusia Selatan dan juga Mongolia nih kawasan nih. Jadi luaslah kawasan nih yang beriklim steppe nih. Musim panas 21 masih sejuk sebenarnya bagi kita. Suhu musim sejuk negatif 10 hingga 0. Maksudnya sampailah. Sejuk juga lah dia punya musim sejuk. Sampai negatif 10. And then kita hujannya 500 mm sedikit. Kalau kita khatulistiwa sampai 2600 kan. And then jumlah hujan tahunan mengalami ribut salji pada musim sejuk. And then China Utara pula musim China Utara, China lah. Musim panas yang sederhana panas yaitu 28 tu macam kita sekarang lah hari-hari biasa.
Ya, musim sejuk yang sederhana sejuk yaitu 5 derajat Celcius, tidak sampai beku. Ya, jumlah hujan tahunan 500 hingga 1500 mm. Ya, kita lebih banyak hujan banding mereka. Jadi bagaimana mana negaranya nih? Kayak China Tengah dan Selatan, kayak Korea Selatan, Jepun Selatan dan juga Taiwan Utara. Jadi kalau di sana cuacanya panasnya tidak terlalu panas, hanya musim panas saja yang betul-betul panas bagi mereka. Itu pun panasnya pun macam kita lah, ya. Dan musim sejuknya pun tidak sampai beku, dan hujannya kita lebih banyak, ya. Alright, kita pergi kepada zon panas. Zon panas ada 3, 3 juga, Khatulistiwa, gurun panas dan juga monsun tropika. Kita tengok kepada Khatulistiwa. Contoh negaranya ialah Malaysia, Singapura dan Brunei Darussalam. Ya. Jadi kita tengok Khatulistiwa. Mana negara Khatulistiwa yang hijau nih? Malaysia, Indonesia, Brunei. Ya, kita adalah Khatulistiwa. Ya, apa ciri Khatulistiwa? Panas dan lembab sepanjang tahun. Nah, ini kita sudah belajar di bab sebelumnya. Ya, 27 mintu suhu tahunan 27. Ya. Nah, kalau macam tadi itu China dengan Korea tuh, Jepun, dorang musim panas baru sampai 28. Nah, kita minsu tahunan 27. Jadi kalau orang Korea, China datang ke tempat kita, setiap hari di Malaysia ini musim panas bagi mereka. Jumlah hujan tahunan melebihi 2600 mm. Sangat banyak. And then kita pergi kepada gurun panas. Nah, gurun panas tahulah kan memang panas lah. Gurun, bila dengar perkataan gurun kita terbayang apa? Padang pasir, jadi musim panas yang sangat panas 32 hingga 38. 32 tuh panas tuh, sedangkan kita nih 27, 28, 29 pun sudah kita mengeluh kan, dimaki-maki lagi itu panas tuh. Jadi patah lagi kalau di gurun nih. Jadi musim sejuk yang sederhana sejuk 16 derajat Celcius. Itu pun malam saja, Julat suhu tahunan harian tinggi yaitu 25 derajat Celcius. Maksudnya ialah kalau panas betul. Kalau siang lah, kalau malam pula sejuk. Itu maksud julat. Julat ni beza yang paling tinggi dengan paling rendah. Jadi suhu harian tinggi bezanya. Beza 26 derajat Celcius. Maksudnya siang tu memang panas lah, malam memang sejuk. Jumlah hujan tahunan kurang daripada 250 mm. Kita sampai 2500 2600. Maksudnya macam mana? Kalau kita hujan 10 kali, dorang baru hujan sekali. Begitulah bezanya. Jadi hujan kita lebih banyak, Dan monsun tropika. Lupa pula. Gurun panas ni di mana? Arab Saudi, Irak dan Oman. Mana Arab Saudi? Ini nih. Irak, Oman, bagi negara-negara Arab. Terakhir yaitu monsun tropika. Monsun tropika ni di mana negaranya? India, Laos, Myanmar dan juga Thailand. Kita tengok. India, Laos, Myanmar, Thailand. Area-area inilah berada di latitude ini. Termasuk Filipina juga. Jadi monsun tropika ini mengalami musim kering dan musim lembab yang nyata. Maksudnya kalau musim kering memang kemarau lah. Kalau musim lembab hujan-hujan sampai banjir. Jadi ketara apa bezanya? Kita belum dapat dirasakan musim itu. Jadi min suhu tahunan itu 24 hingga 27 derajat Celcius. Maksudnya mereka lebih sejuk daripada kita, Khatulistiwa. Kita Khatulistiwa lebih panas berbanding musim tropika. Thailand, Vietnam semua tuh, Laos tuh. Dan jumlah hujan tahunan 1000 hingga 2000. Walaupun dorang lebih sejuk dari kita, tetapi hujan kita lebih banyak daripada mereka. Jadilah panas kan. Jadi banyak awan terbentuk. Jadi banyaklah hujan. Jadi negara-negara mereka ni yang atas kita macam Thailand, Myanmar, Laos tuh. Jadi mereka lebih sejuk, tapi hujan kita lebih banyak. Jadi itu ciri-ciri iklim di zon di Asia. Jadi untuk hafal semua ni jumlah min apa suhunya, jadi memang agak susah sebenarnya. Tapi tidak akan ditanya sampai detail begitulah kan. Jadi cukup untuk Anda dapat mengenali zonnya, zon apa, sejuk kah, sejuk sederhana kah, panas sederhana ataupun panas, dan juga apa dia punya iklim. Jadi senang untuk kita bezakan tuh, hafal dia punya nama dan juga contoh negara. Biasa kalau soalan objektif dia akan tanya negara lah. Kalau negara apa, Malaysia, apa iklim kita? Jadi kalau India apa iklim dia? Jadi dia akan lebih ke arah itu saja. Contoh kalau yang
cirinya tuh lebih kepada yang terkenal lah. Contoh mana yang sejuk sampai negatif 28. Nah, confirm lah tundra kan. Mana yang panas sampai 38 derajat Celcius. Jadi memang gurun panas. Oke, mana yang paling sesuai untuk penanaman padi? Khatulistiwa dengan monsun tropika. Jadi dia soalnya lebih kurang begitu saja. Oke ya. Alright, jadi kita pergi kepada 7.3. Oke, apa itu 7.3? Oke. Yaitu zon iklim sejuk. Oke, kita pergi kepada zon 7.3 zon iklim sejuk. Oke ya. Jadi zon 7.3 sampai 7.6 ini kita akan pergi kepada setiap zon nih satu persatu, ciri iklimnya, lebih detail lagi dan juga apa kegiatan manusia, di kawasan zon iklim tersebut. Jadi kita pergi kepada iklim tundra. Iklim ini mengalami musim sejuk yang panjang dan melampau. Memang terlampau sejuk lah. Bilang orang paling sajok lah sudah tuh, ya. Jadi kawasannya di mana? Sebagai utara Asia, terutamanya Siberia, utara Siberia dan juga semualah di kawasan garisan Arktik tuh. Semua itu adalah kawasan tundra. And then suhunya min suhu tahunan negatif 14, suhu musim panasnya di jangka masa pendek yaitu Mei hingga Agustus 3 bulan, sederhana sejuk dengan suhu kurang daripada 10. Maksudnya tidak beku lah kalau musim panas. Tapi kalau musim sejuk panjang 8 bulan, sangat sejuk, negatif 32 hingga 5 derajat Celcius. Julat suhu tahunan 42, maksudnya besar lah beza suhunya tuh. Perbezaan yang kalau sejuk sangat sejuk. Kalau panas pun masih sejuk juga sebenarnya bagi kita. Dan angin baratan membawa hujan maksimum pada musim panas dan ribut salji sering berlaku dengan kelajuan kira-kira 200 km sejam. 200 km sejam sangat laju sebenarnya, punya ribut tuh, angin dia sangat laju. Bayangkan naik kereta dengan kelajuan 200 km sejam, kasih keluar muka di tingkap. Begitulah. Rasakan, sedangkan 90 km pun sudah sangat laju kan. And then hujan menerima kerpasan tahunan yang sedikit antara 250 hingga 350 mm. Memang sedikit dia punya hujan. Lebih kepada salji. Dan kebanyakannya hujan turun pada musim panas dalam bentuk hujan perolakan. Hujan yang ribut lah, kencang. Musim sejuk sentiasa diliputi salji. Jadi musim sejuk memang putih semuanya, salji saja. Alright. Jadi ada sedikit info geografi di sini. Vostok di Antartika merupakan kawasan paling sejuk di dunia dengan suhu kira-kira negatif 89.2. 89.2. Di benua Asia, Oymyakon, Rusia merupakan tempat paling sejuk yang didiami manusia. Kalau di benua Asia lah, area Asia ini nama tempat dia Oymyakon, Rusia, tempat paling sejuk yang didiami oleh manusia, yang ada manusia. Jadi mari kita tengok di mana lokasinya. Kita tengok Google Earth dulu. Di mana lokasinya nih? Alright. Oymyakon, Rusia, Vostok, Rusia. Ini kawasan dia. Alright. Jadi kita pergi kepada pengaruh iklim tundra terhadap kegiatan manusia. Jadi apa yang manusia di sana buat? Orang yang tinggal di sana. Yang dia ada dua kegiatan, yaitu perikanan dan juga pemburuan. Perikanan, ikan ditangkap untuk keperluan diri sendiri. Sumber protein penduduk. Lokasi kegiatan Siberia Utara. Pada musim panas, kegiatan menangkap ikan paus, ikan kod dan juga salmon dijalankan. Ikan paus ditangkap menggunakan harpun. Itu harpun. Tumbak bujak dipanggil. Dan pemburuan, hasil buruan menghasilkan daging sebagai sumber makanan. Kulit untuk membuat kayak, kemah dan pakaian. Tulang untuk membuat rangka kemah dan lemak untuk menyalakan pelita serta memanaskan iglu atau iglu, tempat tinggal mereka. Punya rumah. And then pekerjaan orang Eskimo berubah mengikut musim. Pada musim sejuk mereka memburu binatang seperti walrus, singa laut. And then serigala dan rusa kutub, kerbu. Jadi kawasan ini dua saja kegiatan, kalau bukan perikanan, pemburuan. Jadi mereka untuk survive di kawasan tundra ini memang susah lah. Jadi Eskimo tuh penduduk penduduk yang mendiami kawasan Arktik digelar sebagai orang Eskimo. Itu suku kaum dia. Jadi tundra memang gila lah.
kalau orang yang iklim khatulistiwa mau pindah tundra, memang kita tidak tahan, sangat-sangat sejuk. Alright, kita pergi kepada 7.3, itu zona iklim sederhana. Oke guys, kita pergi pada zona iklim sederhana. Oke, pertama yaitu Laurentia. Laurentia ini dikenali sebagai iklim sejuk sederhana pantai timur ataupun iklim monsun sejuk sederhana. Oke, macam-macam gelaran lah dibagi, tapi nama dia adalah Laurentia. Oke, jadi dia bagian zona sejuk sederhana. Oke, jadi kawasannya China Utara, Korea Utara dan juga Jepun Utara yang kita bincang tadi. Oke, suhu, angin, hujan. Oke, saya sudah jelaskan tadi. Oke, Anda boleh tengok di sini secara ringkas. Oke. Nah. Oke, suhunya 9 hingga 17 derajat Celcius. Oke, musim panasnya tidaklah panas sangat. Oke, musim sejuknya pun tidaklah terlalu sejuk banding dengan Arktik tadi, tundra tadi. Oke, jadi angin sejuk merendahkan suhu di kawasan pantai. Oke, musim dingin adalah kering karena angin monsun barat laut bertiup dari darat. Maksudnya musim sejuk mereka kering. Oke, bukan sejuk yang hujan terus apa semuanya kan. Nah, jadi memang sejuk yang kering lah. Oke, dan hujan tahunan 500 hingga 1000. Oke, hujan turun sepanjang tahun. Memang hujan juga sepanjang tahun. Oke, salju turun pada musim sejuk saja. Oke, dan kita pergi pada kegiatannya dulu. Oke, ini paling penting. Kegiatannya ialah penduduk pertanian dan juga perikanan. Dua saja. Oke, kita tengok kegiatannya. Oke, pertanian, pengeluaran makanan untuk penduduk setempat. Lokasinya Hokkaido, Jepun, dataran Manchuria, China dan juga Korea Utara. Oke, suhu musim panas yang sederhana 20 dan musim sejuk 10 derajat Celcius. Oke, sesuai untuk penanaman gandum, kentang, sayur-sayuran, buah-buahan. Jumlah hujan tahunan 1000 kmm. Oke, menggalakkan tanaman lah. Oke, jadi memang sesuai untuk pertanian juga di kawasan ini. Ya, ini perikanan. Oke, menangkap ikan adalah untuk pesan tempatan dan luar negara. Oke, jadi memang Korea Utara ada pantai, China Utara pun ada juga pantainya. Oke, nah, jadi apatah lagi kalau Jepun. Oke ya. Oke, mari kita tengok kawasan ini. Oke. Pantai Jepun terletak di persimpangan arus panas Kuroshio dan juga arus sejuk Oyashio yang menggalakkan pertumbuhan plankton. Plankton ini di laut lah, yang menjadi makanan kepada ikan. Jadi memang banyak ikan lah situ. And then laut di sekeliling Jepun kaya dengan hasil laut. Kegiatan perikanan dijalankan pada musim bunga dan musim panas. Musim bunga, musim panas. Oke, mereka menjalankan kegiatan perikanan. Nah, jadi kalau di contoh macam Jepun lah nih, Jepun. Oke, mereka kegiatan perikanan ini memang canggih lah. Mereka ada kapal besar, oke, tangkap ikan naik di kapal. Kapal itu juga menjadi kilang pemprosesan ikan. Nah, contoh ikan sardin, tangkap, oke, mereka proses dalam kapal, dibungkus, ditinkan di kapal itu juga, oke, dan terus diantar ke darat dan ready untuk dijual. Bukannya antar pergi darat, ada kilangnya di darat, oke, dorong canggih sampai kapal itu sendiri menjadi tempat tangkap ikan, oke, guna untuk tangkap ikan dan juga proses ikan tuh, ya. Oke, kalau di Jepun terkenal dengan apa? Penangkapan ikan paus, tapi oke, dan juga sirip ikan hiu, oke, jerung. Nah, jadi agak kejam juga lah sebenarnya, oke, walaupun untuk ekonomi, tapi jadi banyak negara-negara di dunia ini info tambahan, oke, mengecam tindakan Jepun menangkap ikan paus dan juga jerung itu, ya, kita perlu lindungi spesies itu. Oke, and then kita pergi kepada 7.5, panas sederhana tapi iklim China. Tadi Laurentia kan, oke, di China iklim ini dikenali sebagai monsun panas sederhana, panas sederhana pantai timur. Tadi itu sebelah barat kan, kalau kita tengok lokasi pun, iklim, Laurentia, dengan iklim China nih, dia bersebelah saja, dia lebih kurang berdekatan saja, tidak jauh beza pun. Jadi kalau kita tengok China, kawasannya China Tengah dan Selatan, Korea Selatan, Jepun Selatan, dan Taiwan Utara. Maksudnya atas dan bawah sajalah. Jadi Minsu tahunan 15, itu saya bincang tadi. Kita fokus kepada ini saja. Kita punya kegiatan, kegiatannya ialah pertanian dan peternakan. Tadi itu perikanan kan dengan pertanian. Ini pula pertanian, partnernya ialah peternakan di darat lah, tidak di laut. Jadi penanaman padi dan gandum sebagai sumber makanan penduduk. Padi kawasan lembah, Sungai Yangtze. Penanaman teh di kawasan bukit.
di antara lembangan Changjiang dengan Xinjiang. And then kawasan pengeluaran gandum utama adalah di dataran China Tengah. Pengaruh iklimnya macam mana? Suhu musim panas 28 dan hujan tahunan lebih 1000. And then penanaman padi dijalani pada musim hujan. Gandum dan teh ditanam di kawasan suhu sederhana panas antara 16 hingga 18 derajat Celcius. Macam kita lah. Kawasan yang sederhana panas. Bagi kita sejuk sudah. Di mana? Di kawasan Eri Kundasang sana, ketinggalan kan? Sana suhunya sampai 18 derajat Celcius kan? Sesuai untuk tanam teh. Begitu juga tempat orang. Dan peternakan, China merupakan pengeluaran pengguna hasil peternakan utama dunia. Orang keluarkan, mereka gunakan. Penduduk China sampai 5 billion. Permintaan tinggi. 5 billion ke penduduk China? Nanti kita cek balik. Tapi lebih daripada 1 billion lah penduduknya. Alright, penduduk di kawasan China ni penduduknya sangat ramai. Jadi mereka permintaan terhadap kawasan hasil peternakan tu sangat tinggi lah. Even telur ayam pun ada yang tiruan, Kenapa? Sebab ayam yang original tidak dapat supply untuk ayam itu tidak cukup untuk makan seluruh rakyat mereka. Sangat ramai penduduk. And then kawasan peternakan utama di China ialah Shanghai Bright, Inner Mongolia, Yili dan Shijiazhuang, Sanlu. Itu nama tempatnya. Kawasan peternakan ayam Shandong, dan juga kawasan peternakan khinzir, Hunan, Henan, Shandong dan juga Anhui. Itu. Saya pun tidak tahu macam mana ada punya sebutan pronunciation-nya China. Jadi mereka ternak ayam dan juga khinzir. Ataupun kita panggil apa? Babi. Tu yang warna pink tu. Selalu kan kamu guna tu istilah tu kan untuk memaki hamun kawan kamu. Jangan amalkan. And then macam mana pengaruh iklimnya? Suhu musim panas yang sederhana panas 28 derajat Celcius dan musim sejuknya sampai 5 derajat Celcius. Sesuai lah untuk peternakan lembu. Kalau buat takat beku selalu sejuk, susah kan? Kesian lembu itu, kesejukan. Kalau setakat 5 derajat Celcius tahan lagi lah lembu tu. Takkanlah lembu tu mau pakai sweater kan? Tadi tu saya tipu saya punya kawan. Kami naik pergi Kundasang. Dia tanya, nak kesian ke lembu ni di Kundasang ni? Kalau malam hujan sejuk-sejuknya tu kan, kesian lah lembu tu kesejukan. Jadi saya cakap lah, kalau malam ataupun hujan lembu ni dia pakai sweater, ada baju hujan dia. Terus dia pun percaya. Esoknya baru saya beritahu. Mana ada harga lembu ni pakai sweater? Pakai jaket lagi tu lembunya. Tidaklah, bulunya sudah lebat. Cukup sudah untuk tahan sejuk tu. Peternakan dijalankan di kaki bukit kerana suhunya lebih sejuk. Suhu dingin menggalakkan pertumbuhan rumput untuk ternakan makanan. Jadi, rumput free, tumbuh sendiri. Si makannya lembu tu. Lembu tu urus dirinya sendiri. Senang kan untuk ternak. Jadi dua kegiatan iklim China, pertanian dan juga peternakan. Kita pergi kepada 7.6 zon iklim. Panas. Zon iklim panas. Kita tengok kegiatannya. Oke guys, jadi kita sambung lagi. Di 7.6 yaitu zon iklim panas. Iklim gurun panas nih. Jadi iklim ini merupakan iklim yang panas dan kering sepanjang tahun. Kalau kita panas dan lembab sepanjang tahun kan, mereka panas dan kering sepanjang tahun. Jadi kawasannya di mana? Kawasan gurun Arab. Suhunya suhu tahunan 25. Suhu musim panas sangat panas. Antara 32 hingga 36 derajat Celcius. Musim sejuk kira-kira 16 derajat Celcius. Jadi besarlah dia punya julat 17 hingga 20. Jadi kalau siang panas betul. Kalau kurang litupan awan. Jadi kalau malam pula sejuk. And then angin timuran yang kering, betul dari kawasan darat dan tidak membawa hujan. Angin kering, lepas itu tidak bawa hujan lagi, tidak bawa awan. And then hujannya 250 mm saja. Jadi sedikitlah. Jadi kita fokus kepada kegiatan manusia di kawasan gurun ini. Mereka ada dua jenis kegiatan, yaitu pertanian dan juga peternakan. Pertanian apa yang mereka tanam? Mereka tanam pokok kurma secara besar-besaran untuk mendapatkan buah. Memang umum tahulah kan kaset buah kurma ni. 2 biji kurma tu pun cukup sudah untuk tenaga kita seharian.
Ladang buah kurma di wilayah Qasim, Arab Saudi. Pengaruh iklimnya macam mana? Pokok kurma ni ditanam di kawasan oasis. Oasis ni kawasan tasik, kawasan yang berair, kolam air. And then ditanam secara ladang, maksudnya secara besar-besaran lah. Kebun kurma dapat tumbuh pada suhu 7 hingga 40 derajat Celcius. Maksudnya pokok kurma ni sejuk boleh, panas pun boleh. Jadi tidaklah sampai beku kan. And then peternakan, peternakan apa? Unta, camel, biasalah kan kawasan gurun. Kambing biri-biri, dan lembu diternak untuk mendapatkan daging, susu, kulit dan juga bulunya. Jadi ladang ternakan unta di Hudaybiyah, Arab Saudi. Ladang ternakan lembu di gurun Arab. Jadi jumlah hujan tahunan yang kurang menyebabkan rumput dan semak samun tumbuh renek dan jarang. Dorang punya rumput dan semak samun tu. Rumput ini dijadikan makanan oleh ternakan seperti lembu, kambing dan juga unta. Jadi kita tengok tu unta, gambar ada kambing biri-biri, pokok kurma. Jadi memang kalau kawasan Arab memang sinonim dengan kurma dan unta. Jadi kita pergi kepada kesimpulan. Jadi apa kesimpulannya di sini? Kita pergi kepada kesimpulannya. Jadi kita lihat nota imbas kembali. Kita ada 4 zona iklim. Sejuk, yaitu tundra. Iklim sederhana, Laurentia dan Siberia. Kita fokus kepada Laurentia. And then zona iklim, panas sederhana, China. Dan zona iklim panas, gurun panas. Kenapa iklim lain tidak di-mention dalam kegiatan manusia ni? Kenapa tidak mention Siberia kan, Khatulistiwa kan? Sebab apa? Sebab yang difokus di sini ialah kawasan yang mempunyai kegiatan penduduk, yang ada kegiatan ekonomi. Jadi contohnya macam kawasan Siberia penduduknya kurang, sangat sedikit. Jadi kalau Khatulistiwa kenapa pula tidak di-mention dalam ni? Sudah kan di bab yang lepas kita cerita tentang di Asia Tenggara. Jadi ini luas lagi konteksnya, yaitu Asia. Jadi yang sudah dibelajar itu tidak akan ulang lagi lah. Alright. Jadi untuk bab ini yang kita perlu fokus ialah sebenarnya jenis iklim keempat ni, dan juga negara-negaranya dan juga kegiatannya. Jadi kalau macam tadi tundra, apa kegiatan dia? Dorang ada pertanian kan? Tidak kan? Jadi lebih kepada perikanan dan pemburuan. Dorang tidak menternak juga. So kenapa? Sejuk di sana. And then Laurentia, pertanian dan juga perikanan. Di iklim China, pertanian, peternakan. So panas pun pertanian, peternakan. Jadi iklim tersebut mempengaruhi apa jenis kegiatan yang dijalankan oleh penduduk. Itu maksudnya pengaruh iklim terhadap kegiatan penduduk. Jadi sampai sini saja untuk tajuk ini. Settle, mudah saja kan. Cuma kena ingat tu lah. Tu mungkin complicated sikit lah untuk ingat tu nama-nama tu dan juga zona iklimnya, dan juga negaranya. Tapi rasanya tidaklah banyak kan. Tidaklah sebanyak lirik lagu kan. Tidaklah sebanyak nama artis yang perlu dihafal. Jadi mudah saja. Di mana ada kemauan, situ ada jalan. Jadi settle untuk bab 7 ini. Jadi sekian saja daripada saya. Semoga ada manfaatnya daripada video ini. Selamat mengulang kaji di rumah. Stay safe at home. Assalamualaikum.